Let's go away, let's go round Mi vuoi sposare? No Quando gioco alla Roma io posso pure morire Non mi piace di sposare il capitano Il matrimonio è una cosa seria È un impegno tra due persone Scrivi gay friendly Vai friendly Pagamento amichevole Se mettiamo d'accordo Umma umma Lato devi essere Pietro Piacere o meno Io sono manista così Io sono manista così Forse è un po' coatto E tu ti sei messo un omofobo in casa? Potrebbe sbroccarti Magari te mena pure E che ne ha fatto vede quanto sei o Che devo fare gli domenà? Che mi hai fatto? Perché sono nudo? Che ci faccio? È un brutto momento? Un po' di ma sì Un po' particolare Che è successo? È l'uomo dalla Lolli Secondo me tu sei un po' Un po' grezzo Un coatto senza speranza Una bestia Un troglodito Ti vedo in forma Anche tu sei bellissima Lolli ti prego Ma tu lo sai che diceva il grande Yogi Ber Quello sacchiotto è sempre stato un cazzo No, lo sacchiotto Il giocatore di baseball Diceva che non è finita Finché non è finita Si vuole dare fuoco In fondo non mi pare che si troviamo così male A vivere insieme a casa O no Poteva andare peggio Eh Penso se ero della Lazio Poteva andare peggio Poteva andare peggio Poteva andare peggio